Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radyo. Alas 5 sa Action Radio Philippines Standard Time. Good afternoon na Bacolod kag Pilipinas. Kamusta naman ang ato sa taran-taran nga mga ka-aksyon mapaluzon ka man Visayas akon Mindanao. Isa na naman ka edisyon sa inyo sa nga palatunturan kada hapon. Welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Yara kita sa unang Lunes sa Pebrero tuig 2022. Katamtaman lamang ang paniyempo diri sa Bacolod. Kag posible mo amo man ni ang panahon sa mga lugar diri sa Negros Occidental, sa isla sang Negros. Madamo-damo sa mga balantayan nga mga hitabo. Ilabi na nga nagahilapit ang Mayo 9, 2022 nga pinilay. Nakahibalo bala kamo nga mayara sang 90 kaadlaw na lamang antes ang pag-abot sa adlaw sa paghukom. 90 dias antes ang Mayo 9, 2022 nga piniliay. May tatlo na lamang kabulan, no? Mabalaan na naton kung sino ang mga kandidato ang mga wawaw ka mga hilibion. Bangod piyerdi na puto pa sa gastuhanay. Kag diri man naton makilala kung sino ang mga kandidatong magahugyaw ka magatumbo sa kalipay. Bangod daog na ganansya pa. Malapit-lapit na lamang ina. Agani sa mga kandidato medyo dihado. Birahi Banati. Kung nasa kakalo sa ating Pangulong dinala. Inyo ka-aksyon na Marlon Hiruvoya sa iluhan tayo sige na ang mga nagabaga nga Pangulong dinalan una sa balita lokal. Probinsya kag sunod, Banwa kag mga kabaranggayan. Nagahulat na kung ano ang mga plastada sa pagasugod sa nga opisyal nga pagpangampanya sang mga kandidato sa nasyonal nga posisyon. Buwas na nga adlaw ang kumalik sa Negros Occidental kagi sa bag-ogin destino diri nga election supervisor Attorney Roberto Salazar may panugyan kag may naplastar naman nga plano. Ang kampanyan di basta-basta makapinagusto. Lain sa unaya nga sus daw mga karabaw kag baka nga ginbuy-an storel mo magasugod sang kampanya. Subong hindi sila makapinagusto bangod sa mga limitasyon, sa mga restrictions. Una sa kadamuon sa mga mag-aupod sa kampanya. Kay kadua ang pagsunod sa gihapon sa mga protocols angot sa COVID-19. Buwas nga adlaw aga pa si Salazar mangin masako na. Una sa pagsapol sa taran-taran nga mga election officers o po na mapatagas nga opisyal sa kapulisan, militar, DILG, iban pa mga ahensya sa gobyerno nga may ara sang papel o kon obligasyon sagada sa paggasugod sang official campaign. Ginalista man sa mga dapat hambalan kung paano kakason ang mga hindi hamak kadalago nga mga campaign posters o streamers o kontarpulin sa mga kandidato. Law ay banto, law ay lantawan nga tama kadako mo, no?
Kung palapitan mo, mahadlok bla ka, kaya higanti ng itsura sang kandidato. O galing kay hindi man sila maigo sila tawag nga premature campaigning. Bangod una beste way madam nakasulat nga vote, butuhon, ibuto. Tani ma-set ang Comelec, no? Ini panugyan bala ni. Parang at least malikawan tabala ining mga suskak saray kag reklamuhanay. Inang pagkatapos bala filing sa nga COC, bisan pa nga hindi pa sila makabig kandidato kung hindi pa mag-umpisa ang campaign period. Pero kung tani mabase na lang tas ngalan, no? Kung sino naka-file da nga kandidato based sa filean nila sa ilang sa kandidatura ngalan na rin sa listahan, tani limitahan anay, no? Hindi anay magpanapig sa mga posters, no? Ano abe kon hulaton na lang gid ang adlaw mismo sang kampanya sang national candidates kag local candidates. Di mahimo hindi. Pwede gid mahimo na para nga malikawan tring halaka bidin tayanay niho. Kag sinuya ay sang kaksanay. Di bla. Tapos lang gid para patas fair ang tanan. Kag mangin patas sa mga dihado ka wala sang kwarta eh. Kung may kwarta ka, wala bentaha si imo yang makapagusto ka pahimo sang imo sa campaign posters. Kadamo sa mga kandidato sa mga kwartahan pero makapungkos pisto ay pulos. No? PPP lang ilang sinubra. Damo na daw. Pero damo naman kandidato nga inang pigos kag waay balaya sang dako nga pundo ang no gasto. Pero sa serbisyo test ka ng proven. Mabuot na, mabinuligon pa. O iba nga mga kandidato na ang asos di hamak kwarta, poderoso na. Way pag nagkapungko sa posto, no sa sino na, no nagidayhan ko makapungko sa pwesto. Tama na, kamay pa nga malauman tara sa masunod naman nga mga piniliaya. Nahulat ko, nagibalay mga pisang pizza sa campaign period daw. Nagututugutan niya mga nag-file sa kandidatura nga makapanapig sila sa nga campaign posters. Kundi tapos problema. Kasimplis na. Tama na, lista ma sa dapat hambalan sa sapol boss nga daw ni Provincial Election Supervisor sa Lasal kung na paano pang kakasun. Hindi hamak kadalag ko ang mga campaign posters. Sang mga nagapapili, humalin, presidente, vice-presidente, party list representatives. Ning party list kung tani ni ho, latuan niya ba, damo sa nagpinungko da. No? Damo sa mga party list, ang iban ganito, di mensidihan ang alan mo. Kagaan nagapapili, gani bilang representante sa ng party list na ginasiling mga ka-aksyon nga representante kuno sang isa ka marginalized sector. Hindi gaya ngayon daw sa ginapapilian niya. Ang question da nga nakapasar ni naging tugutan ng ilang sa mga grupo ni nga makasulod. Lagi na sala ng mga kapibla. Sang una bala nagligad nga may eleksyon to, kadumdum ka mo ito nga bata sa anay presidente sang Pilipinas. Nagpapili iya party list representative. Ang gina-representahan niya nga grupo sa mga tricycle drivers. Bata kayo mo sa presidente, why siya tricycle Pero mga tricycle drivers siya ang gina-representahan niya. Payobla na. Only in the Philippines ina. Asa subong way pa ko sa napilian ang Oliver nga kandidato sa pagka-presidente daw. Tutuod. Prangkana yung istorya na. Kay Plarios pa na sila tanan. Ang nabatian ko na liligad ng mga eleksyon nga mga nagaginuwa sa sungad nila mga tinaga. Nabatian ko naman sa una, no? Kag daw ay ko biyak bati nga kung paano nila ina step by step i-implementar. Tanan plano lang, tanang nga plano. Digto na lang tatani sa nagpapili, nagliga, presidente nga magdaog sa nagtaga niya kwarta taran nga taos Pilipinas. Way padalabot si Rastaman nga nag-file man nagligad galing kay Menti way sa maka first base.
Tinda to man? Campaign posters na? Sige. Ibalaon ta ni makaakson ti ang matabo buwas ka adlaw. Sugod alas 12 ono karon sa kaagahon ho. Pagpatak makaakson may ara na kita makitaan nga mga tawo nga nagapanapik o kung nagapanglansang sa mga poster sa mga kandidato sa nasyonal, may tinaga na nga vote, botohon o kon iboto. Pwede na. Pero sa posisyon na nga nasyonal ha, sa lokal di pa pwede magkapanapik sila na nga may vote kay tapos gina sila. Sinuwayahan may pinakadamo diri nga posters man na makitaan sa una nga adlaw sang kampanya man. Ang damo kwarta o kon wala sang kaugalingon nga pundo. Pero damo ya sa nagasuporta nga grupo. Ay iba na mga posters ni mga supporters na nagapanghimo po. May ara kada gani mabasahan nga paid for by friends of amuni. Galing kay lumang gimmick na. Samtang mga lugar nga balantayan diri sa Negros Occidental, kung eleksyon ang pag-istoryahan, 12 ang ara sa listahan ho. Sa nga PNP, sang Army, kag sang Comelec. Sa 12 di ba may tatlo diri nga mas balantayan gid. Kay sang 2019 nga eleksyon, ining tatlo ni maka-aksyon may ara nagkalatabo ang sa eleksyon eh. Plus may ara sang nasiplatan presensya sang armado nga mga tao, muning kadalikado gid. Ang matabo nga mga tao subong hindi lang COVID-19 ang nagkakulbaan, kundi pati ng sitwasyon sa pila ka mga lugar nga ang sumpak kila sa mga kandidato nagabaga ka nag-aso-aso. Dugangan pag sa armado nga mga tao nga nagasakdag sa ila, ang tiiday kag bantayanay nautuman gid ka iranay gid ha? Ang gidaluman kuntani sang tarande kapag katapos ang eleksyon kag madeklarar na ang nagdaog. Way lang sang pinatyanay ay, way lang sang dugo nga mag-aagay para ang tanan lipay-lipay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang guidelines sa implementasyon sang expanded face-to-face instruction nga ginaplano sa DepEd, hulaton pa sang komitiba ni Councilor Reneseto Novero. Sa balita pungsod nun, kampo sa mga kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente, buwas nga adlaw may tagsa-tagsa ka mga gimmick sa pagsugod sa opisyal nga kampanya. Ang iba opdan man sa ina sa mga kandidato sa pagka-senador kag party list. Kabalo-bala ka mga sa pagka-presidente, ang pinal nga listahan sa Comelec, pulo na lang. No? Pulo na lang na kandidato sa pagka-presidente. Galing sanggin isa-isa ko sa pulo, 5 lang, tunga lang bantog ngalan di. O kung sikat ang pangalan. Ang 5, ambot ko na no ng ila sa nga tsansa. Sa vice-presidente, siyam ang nagapapili. Baw, sa siyam, 5 man ang bantugon nga ngalan. Iba din nga naghala, panas lang yung kapapili man sa bagay. Ha? Part in isang democracy. Ilan na rides sa pagpapili mga kakson. 519. Alas 5:19, Action Radio Philippines Standard Time. Emulsuhan tarang sitwasyon sa pila ka mga lugar. Nalabayan sa ato sa ring patrol with Action John Diaz. Action Radio. Action John, kamusta Bacolod subong please kabin? Diri sa Action Mall sa Eastern portion sang syudad sa Bacolod, makita naton pero tinagid ang pagtinubo-tubo sa mga establishmento. May managbukas na naman diri nga building di somewhere sa east, no? Diri sa Lopez East Lapet. Tiga sinumbalik subong apo na mas lakyan. Pero may magalang sa diri kay tinapabidin gyapon ang sistema kung trapiko ang pagabalan. Sakto tambal mo do karami isang panahon subong hapon manayanaya medyo ang ano panawag ni gani ini ang kanami isang sitwasyon kung panahon diri sa eastern portion sang syudad. Makita nato ng init yung sa dito gida kalabanan sa may baybayon or reclamation area na imo. Diriya daw ka linong handong diriya samon. Ari kami di abis sa Burgos Circumference Road sa ningapon na kakson. Wala tulat kami kay may traffic lights kabay tinagagana man. Diri sa Burgos Circumference Road. Dalhin kami sa may ruta from Bangka Kure
pa northern portion kami sang syudad. Magtabog kami sa Conferential Road mga kaaksyon. Pero dili mo ginambal nga Lunes, gid. Kay porte gid kadamo sa mga pribado kay basahin nga jeepney nga gabiyahe sa bungapon. Dugangan pag ginabi sa mga motorsiklo, iban abi naton nga mga kaaksyon basta gari may motor ga tingwa na lang magsakay motorsiklo para mas madasig ang ilang biyahe. Kabalo naman sila kung ano kasako diri sa Bacolod, ilabi na ako na mga rush hours. Amo sila kay oras sabi mga kaaksyon ba subong hapon gani ho. Moderate to heavy ang traffic kalin sa may NGC pagkadto diri sa may intersection sa Burgos Circumferential Road. Nara pagingidaan ginakayo Odrio nga nanliligad ni ka district o Conlon district project siguro ya ka DPWH nanliligad ginakayo na ning dalan dribla sa tabok sang McDonald's lapit sa may NSO ba subong tuwa sa dalan ginapang kalkal na naman nanliligad na feature tanan kami nagbulasot dre subong may ginakayo na naman so ang dalanon portion mga kaaksyon diri sa area sang circumference. Alam mo rin nagatugaman sa trapiko, mga konotor pinaklaba sa pila sa mas lakyan, mga 500, mga most likely, mga 300 meters ning kalabaon, halin digto sa area sang home site, pakadto pabalik sa sungabahin, sang syudad sang Bacolod. Ina, Burgos Circumferential Road pa lang, ang aton ginaistoryahan mga kaaksyon. Ang mailang sinidriko na kalampuwas, kinabi sa intersection point, Rigwala mo ng dalanon, porter ka namin na diyo, piladan ni 6 lane nga daan, pagkatudig to northern portion sa syudad, and then timapundo ka na paglapit ka na sa may home site, kaya ito na sa home site ng may traffic lights, mga kaaksyon, kita na to, nga function gate, amo na, kung nga may sistema ang trapiko, diya lang area sa circumference. So, abiso na to sa tutunan ng matag paramati, bisan pa moderate to heavy ang traffic situation, diri sa area sa Burgos Circumferential Road, advisable sa gyapon, ang paglabay mga kaaksyon sa mga hapon. But siningon, wala problema kung dali ka mo malusot, alin ka mo abi sa area sang Barangay Bata, o kung alin ka mo dara sa may Lupesayna, tipo idikid, diri na lang ka mo dabay, dasig lang man, makapenetrate ka mo katabok sa intersection point, wala na problema mga kaaksyon. Iban mga dalanon, atong gipadurungan sa mga hapon, nakalusot kita area Gatuslaw, abala mo mapasaluan kami kadto barangay 3, barangay 2 nga area. Dili kami nagpamuliya kay na mag-action sa patrol sa may South Capitol Road, kilid sa Ngayala Mola. Kay Condretsol, mabi pakadto pa diri sa may Gatuslaw, antes dito ka makalabot sa Bisa Kino Drive do medyo traffic man. Kinakon pa north portion ka. Advisable ginadara ka malusot ng action diri sa San Juan, pero kung pabalik naman pa downtown area kung Plaza Publica, subong nga hapon 20 rin manangad lagko ka mas lakyan mga di ba sayang nga jeepney nga regular nga ruta diri nagalusot sa area sang San Juan kag Kalabanan magariko pa to sa reclamation area maka-action nodes ang volume sa masalakyan ekspektaron sining hapon ang moderate heavy to heavy nga traffic situation sa bahin maka-action sang dalan San Juan sini nga hapon ari balantayan na naman kay kapon sa update day maka-action may ara na naman oil price hike o kung pagsaka sa presyo sang gatong buwas kadlaw pinaka-average sa reaction man piso sa kada litro ang isaka na naman sa gasolina sa crudo kag kerosene dili kita pinaka-latest na ni maka-action as of broadcast time so mga adlaw malin pa rin ang diligad siguro nga semana wala pag isang movement sa presyo sang gatong so fan pinakabarato sa presyo sang crudo nagamboy maka-action 52 pesos and 95 centavos. 52 pesos kag 25 centimos. Medyo mahal-mahal din nagalabot man sa 53 pesos kag 95 centimos. So kung 53 pesos and 95 centavos mga kaaksyon. Pero ang kita ko ding mas mahal gid gaku dogyapo nagadangat makaksyon 58 pesos and 45 centavos. Imaginon mo kung buwas may harap saka piso sa kada litro sinidiri kay tigil anunsyo na hindi ka madalag ko ng mga gasolinahan o kung mga gabarigya petrolyo mga kaaksyon dito malabot na siguro 53 95 limalang ka sentimos 94 na naman ang presyo sa kada litro sang crudo crudo lang pero kung kantuan natin mga kaaksyon presyo na makita sang gasolina pinakabarato so far nga nakita na ko nagamboy diri maka-action 62 pesos and 75 centavos 62 pesos kag 75 centimos mga ka-action and then may man diri medyo mahal-mahal sa gawa pero nagamboy lang sa 63 pesos and 74 centavos 63 pesos
kag 74 centimos. Pinakamahal so far nga nakitaan ko nga presyo diri sang nga gasolina nagamboy man kaakson sa 65 pesos and 19 centavos. 65 pesos kag 19 centimos mga kaakson. No? So far, amo nang balantayan sa diri sa nasaling ko na preparado og try pa kay buwas di may pagsaka mga kaakson sa presyo sang gatong. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kanagasiling sa tutarang maka-aksyon sa dinti mga bahin sa Pinas laboton ka sa namon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Alas 5:26, sinagabahin na sa aton sa The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong. Okay, sa mga monitor sa ato sa live stream, si Barky Tribe, thank you. Alright. Barky Tribe, sa Amalya, mayang hapon ko na. Salamat gid. Si Hinida Ordonez, mayong hapon, si Barky Tribe, salamat gid. Milail Oligo, kag mayong hapon, nagsumarlon, tamyaw ko lang si J.R. Magbanwa, sang La Castillana, salamat, God bless. Hamal ni Milail sa Bani Cafe, tangob 24/7 sa ARB. Karama si Mayski Mikay Inoho, ilabera kay Sir Alex Montesa, mayong hapon ko no hambalya. Tamyaw lang ni Milail, si Ma'am Fanny sa Mayo, Dokmat Mayo, Jenke Dialag Dono, wala Mar Alex Montesa, Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon nagsumarlon, gabalito lang kami dali sa may barangay Padaron DSP. Ma'am Jenke Dialag Dono, mayong hapon nagsumarlon, kag kay Mr. B-Boy Villasor, Fanny sa Mayo, Dokmat Mayo, Nawala Mar Alex Montesa, Milail Oligo, Lily King, Alma Oligon, and all my family sa barangay Pandaron. DSB, salamat gid from Arizona, USA. Erwin Noy Gonzalez, good afternoon, nagsumarlon. Monitor lang ko. Okay, si Gary Orokay, monitor lang, salamat gid. Ma'am Christine Menyes, Villalobos, sa mayang hapon, nagsumarlon sa tarang nga ARB Energy Fans Club. Milail Oligo, salamat gid. Okay. Joan Salmete Isiha, okay, good afternoon. Okay, Barky Tribe, Inday Athea Kim Marima naron nagabanitor sa material. Salamat. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi ginagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic kay ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
DZRH sa Metro Manila upod sa kay Senador Ping Lacson. Kasama na natin si Senator Ping Lacson, ang chair ng Senate Committee on Defense and National Security and Accounts. Senator Ping, magandang umaga po sa inyo. Angel, good morning. Magandang umaga. Narinig niyo ba yung report ni Val Gonzales? Yung mga driver at mga konduktor pala ng naglilingkod doon sa carousel bus, last year pa hindi sumisweldo. Nako. Yan ang problema. Nagtuturoan yung kumpanya at saka ang LTFRB. Tanong ko nga kanina, dati ba sumisweldo nung nasa ES pa, yung ES Transport? Oo naman daw. Ano naging problema? Ba't nung LTFRB nang kumakontrata sa inyo? Hindi na nakakarating yung sweldo. Well, kalay, dulog nila ito sa otoridad dahil nasa labor code kala sumusweldo. Pagkaswelduhan, dapat swelduhan. Oo nga Hindi, tsaka napaka-unfair naman yun. Oo. Nagtatrabaho naman. Anyway, Sen, kaya kami napatawag. Yun daw yung pong report ng Blue Ribbon Committee, meron ho kayong reservation. Ano particular doon yung inyo pong medyo hindi pa nakukulangan ho ba kayo, Senator? So, katunayan, yung pagpirma ko doon sa committee report, kasi vice chairman ako ng Blue Ribbon pinirmahan ko, pero in-indicate ko talaga doon with reservations at saka mag-interpellate ako. Alam mo yung betrayal of public trust, napaka-seryoso noon at saka may Supreme Court ruling dyan na sinabi complex at saka yung masyadong broad. Ang ibig sabihin ng betrayal of public trust. Pagka inakusahan mo yung isang pangulo ng betrayal of public trust, impeachable offense yun under the Constitution. So dapat talaga mapag-usapang mabuti yon. Hindi pwedeng committee report lamang at automatic i-adapt sa session hall o sa plenary. Oo. Mabigat yun, mabigat na usapin yun. Kailan talaga pag-aralan mabuti. At sabi ko, unless makikita ko ng compelling evidence na talagang mayroong betrayal of public trust, doon pa lang ako pipirma ng pag-adapt ng resolution ng committee report. Otherwise, mahirap talaga mag-aakusa ka ng maski yung Korte Suprema, may lumabas na ruling dyan. Napaka-broad daw ang sakop, ang saklaw ng betrayal of public trust. Doon ako nag-express ng strong reservations. Tinalo nyo pa yung magagaling ng mga abogado ng Senado, Senator, para masilip yung putong yun. Nagbabasa kasi ako. Oo. Angel, nagbabasa ako Pagka ganyan, bago ako pipirma, o bago mag-interpellate, o bago mag-committee hearing, talagang basa ako ng basa. At kung medyo hindi ko maintindihan yung binabasa ko at masyadong technical, nagtatanong talaga ako, hindi lamang sa abogado. Kasi yung report na yun, definitely hindi na maile-level pa sa sa plenary. Kasi break na kayo Oo. Hindi, babalik kami sa May 23. Pero yon magkakaroon lang ng joint session para do sa co-constitute namin yung Congress, both houses, na National Canvassing Board ng Presidential sa Vice Presidential. Hindi ko alam kung may maiwanan pang panahon para mag-tackle yung mga ibang bills para mag-deliberate. Pero sabi ko nga, sa ngayon hindi pa nga kompleto yung So hindi pa recommendation ng committee yon. Mali rin yung ganong assumption. Kasi hindi pa kompleto yung nakapirma. Ibig sabihin, draft pa lang yon. Kasi once na mapirmahan yon ng majority ng members ng Blue Ribbon Committee, marami kami members dyan Halos buong Senado members dyan Pati yung mga ex-officio. Kasi ang ex-officio, siyempre yung pro tem, majority leader, minority leader. 3 yung ex-officio dyan. So, sa ngayon, hindi natin masasabing rekomendasyon ng committee yun. Kasi kulang pa ng mga nakapirma. Yun nga, ang hirap kasi dahil parang lumalabas ngayon, nagagamit ito for whatever propaganda or whatever mali naman yun. Kasi ang report pinalalabas buong committee na. Hindi pa. Lumalabas ngayon, hindi yan committee report. Hindi. Wala. Ang committee report, pag in-sponsor na sa floor, dahil pirmado na ng majority ng members ng committee. Yun ang committee report. Ngayon, draft committee report yan na in the process of being routed. Okay. Even with 11 signatories daw? 11, tingin ko majority yung 11. Teka.
parang 19 yung Oo. hindi ko sigurado yung regular members Oo. kasi kailangan mapunuan mo yung majority. But oo. Parang 50% plus 1. But just the same, kahit na meron kang majority, hindi pa rin siya committee report hanggat hindi nababasa sa plenary. Hindi pa rin committee report yun. Hindi, pwedeng sabing committee report na nakapile na sa Bills and Index. Oo. Pero hindi ito yung committee report na reported out. Iba yun Pagka reported out, ibig sabihin, in-sponsor ng chairman, tapos isa-subject pa yun sa interpellation. Okay. Pagkatapos ng interpellation, pwede pang i-amend yan. May Oo. committee, mayroong committee saka individual amendments. At saka palang pagbobotohan, kung yung final form, yung final na output, yun ang talagang Senate report na yon ang tawag doon. Hindi, tsaka baka pag nalaman nila kung ano yung basis ng yung reservation, marami din pumirma, marami din humabol ng notation ng reservation din nila, Senator. Sa amin kasi ang practice, pagka pumirma ka, hindi ibig sabihin nun sumasangayon ka na. Pero pag pumirma ka ng will interpellate, parang pumirma ka ng, teka muna, hindi ito yung gusto ko. Kasi mag-interpellate ka Oo. Pag pumirma na ka ng with reservation at saka will interpellate, parang doble duda yon. Mhm. Hindi ka sumasangayon. Kasi may reservation na mag-interpellate ka pa. Oo. Sen, nagulat ba kayo dun sa content ng inilabas na libro ni dating Pangulong GMA? Medyo nagulat ako pero natetelegraph na rin yun May nagsasabi na rin sa akin Oo. na doon sa libro niya, aaminin niya na yung kanyang pagkakamali. Alam mo, Angel, alam mo naman ito noong mga panahon na yun, Yes. nasa Oo. media ka na rin. Talagang hagupit na todong inabot ko dyan. Ako naman, alam mo, pagka alam mo hindi totoo, nakatayo ka ang problema ko lang noon, at ito'y minulat sa akin ni delayed Senator Nene Pimentel. Kasi noong unang lumabas yung report na naglalaki ang bahay, tapos $300 million yung sinasabing na-stash sa US Bank. Iba-ibang bangko Ang unang ginawa ko noon, kasi merong Hong Kong Bank, sinulatan ko yung, I think Citibank ito sa Hong Kong yung regional manager na nakabase sa Hong Kong. Sabi ko, pakicheck nga itong mga account numbers na ito kasi sinasabi sa akin daw to. Nung sumagot sa akin, puro fake yung account. Nilabas ko na rin ito noon, ito yung katwiran ko. Oo. Pero nalunod kami ng propaganda. Alam mo naman pagka natuduhan ka ng propaganda, yung fake news, nagiging totoo sa isipan ng mga kababayan. Oo. So isang araw, nagkasabay kami sa elevator ni Senator Nene. Siguro mga end of July or first week of August. Kasi nag-open ang Kongreso noon, July 23. Tanda-tanda ako kasi bago ako senador. Sabi sa akin, Ping, i-address mo yung tumatalab na. Nararamdaman ko, talab na yan. Napag-aralan ko sa loob ko, bakit nga ganun? Pag mapasok ko sa restaurant, parang nagbubulungan yung mga tao, tinitingnan ako. So, ang ginawa ko, nag-privilege speech ako. August 7, tatandaan ko rin yun. In defense of my honor and dignity. Sinabi ko doon, talagang nagpasailalim ako sa interpellation. Kasi nung bagong panalo kami, bago magbukas yung Kongreso, binrip na kami, yung mga veterano, sina Blas Ople, sina Edja, Angara, yan. Tapos, sina Tito Soto, sila ba tinatan namin Sabi sa amin mga bagito, huwag kayong didipad-dipad doon sa plenary. Pagka kayo mga neophyte at tumayo kayo dyan, talagang puputaktahin kayo ng interpellation kasi susubukan kayo parang nakaka-insulto kayo ng kabago-bago nyo. Tatayo-tayo kayo ron. Nangyari na yan before. Ako, forced to good ako, August 7, ilang araw lang yun, hindi nga buwan Sabi sa amin, mga 4 to 6 months. Tumayo na ako doon. Sige, in-interpellate ako. Sagot lang ako ng sagot. Akala ko, absuelto na ako dahil nasagot ko naman yung mga tanong nila. At sinabi ko nga, sinasabi ni Mawanay, 38 billion yung kinita ko sa drugs. Sabi ko, gising lahat ng Pilipino dyan. Pag ganyan karaming shabu. Wala na matutulog na Pilipino. Wala rin umabot yun hanggang napakatagal. Alam mo, sabi ko, huli man daw at magaling, okay na rin. At least inamin niya. Hindi, tsaka siguro naman maglalagay na rin ito ng tutuldo ka na rin. Kasi nung huling debate, nung huling forum ng KBP, na-raise na naman yung question. Sinasabi ba, tama ba yung pagtatago nyo? Di ba? Nasagot nyo na ng ilang beses Ilang beses na nga. At saka malinaw doon sa Tulyao case, pinaliwanag ko na rin. Ang sinabi ng Supreme Court doon, hindi incongruous na yung pagpapiyansa sa
sa isang malayang tao, Oo. incongruous yun. Ibig sabihin, hindi magkatugma. Mm-mm. Bakit mo papipiyansahin yung malaya na? Sabi niya, incongruous din, hindi rin magkatugma yung taong kinukwestiyon pa yung kanyang kalayaan, i-deny mo yung kalayaan niya. Napakaliwanag eh. Oo. Sabi nung isa nagtanong sa akin, binasa niya raw. Kung binasa mo pala, di dapat naintindihan mo. Anyway, Sen, teka muna. Oy, congratulations ha. Sige, nag-stand out talaga kayo doon sa huling debate. Baka pwede mo kayo magbigay kayo ng pointers daw doon sa mga... Baka doon po pwede kayo magbigay ng suggestion. Itinuit ko nga ito eh. Sabi ko, kung hindi mo alam, magbasa ka. Kung hindi mo maintindihan yung binasa mo, magtanong ka. Kung ikaw naman ay magtatanong, makinig ka. At kung nakinig ka at hindi mo ma-absorb, hindi mo pa rin ma-absorb, huwag ka na mag-attend. At kung ikaw nag-attend, patay mo internet mo. Para hindi ba intindihan sinasabi mo. Hindi, tsaka... Yun lang ang aking tip. Hindi, tsaka... Pero importante talaga mag-aral. Correct. Di ba sabi ko nga doon, ang kasabihan, huwag kang sasabak sa gyera kung hindi ka handa. Mahirap. Pag nasalang ka doon, Angel, ikaw, sinalang mo kami eh. Oo. Mahirap ka rin magtanong eh. Hindi, tsaka naka-ready kayo. Facts and figures, ano ha? At tsaka gandahan sa inyo, meron pa kayo talagang presentation, ano ha? Yun talagang, complete staff work. Oo, Sabagay, tama yun. sana- Ako, to the credit of my staff, magagaling at saka masisipag yung staff ko. Ang palatandaan ko nga, masaya ako nung natapos yung sa KBP. Masaya ako. Tuwing natatapos yung mga forum, masaya ako eh. Yun ang indikasyon na satisfied ka sa ginawa mo, sa performance mo. Pag ikaw nakasimangot pagkatapos ng forum, maski sabihin mo satisfied ka, wala maniniwala sa'yo. Tapos kung ikaw ay nag-e-explain, ang dami mong dahilan, ibig sabihin hindi ka satisfied. Ako lahat ng naatinan ko, from Jessica So, yung kay Boy Abunda, sa inyo, sa Disare, tapos itong KBP, happy ako kasi alam ko, handa kasi ako eh. Okay. At saka alam mo, yung mahirap na tanong, nagpapasalamat pa nga ako eh. Kasi hindi mo kailangan memoryahin ang katotohanan, Angel. Yes. Yung kasinungalingan, maski memoryahin mo, sasalto ka. Sen, start na ng national campaign tomorrow. Ano ho ang abiso ho ninyo sa ating mga kababayan? Kami ni Senate President saka yung mga senatorial candidates namin, doon kami siyempre sa bayang Sinilangan ko sa Imos. Sa Imos Grandstand kami. Pero magmamisa muna kami doon sa Imos Cathedral. At tapos, kasi alert 2 yung Cavite eh. So mag-observe kami doon. Pag alert 2, pagka indoor, 50% lang. Okay. Pag outdoor, 70%. Outdoor yun sa amin. Pero ang usapan namin, i-maintain na lang natin yung physical distancing. Sabihin na nilang medyo sparse yung crowd. Pero Okay. at least, may disiplina tayo. Yun ang lagi namin ginagawa. Yung disiplina, napaka-importante sa panahon ng pandemya. Isipin mo, magra-rally ka, dikit-dikit, tapos magkakahawahan. Di, nag-contribute ka pa sa problema. Tsaka baka mamaya, hindi pa tuloy makaboto yung mga supporter ho ninyo pagdating ng eleksyon. Anyway, Sen. Hindi, at saka hindi yon. Mahirap magkasakit yung COVID. Naranasan ko eh. Hindi mahirap yung COVID eh, kasi uubuhin ka lang, saka sisipunin ka. May konti sinat. Pero mabigat yung quarantine. Correct. Boring. Yun ang nakakamatay, yung boring eh. Anyway, Sen, good luck ha. Ingat ho kayo sa kampanya. Thank you. Apo. Angel. Maraming salamat. Maraming salamat. Ini nga bahin nila sa aton sa kaluban sang Santong Plaza. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Kay balikan tayo ato sa mga nagmonitor sa ato sa live stream huwa, no? Agpadala sang ila sa dugang mga mensahe. Kay Ray Beryoga, salamat gid. Alex Fuentes,
Si Humalabida, Bernadette Lacson. Good afternoon. Hambalya, go Lacson ko na. Okay. Sige, thank you. Salamat. Noel Amara naman. Good evening, sir. Salamat. Thank you. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman-amat, kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Ano ang kabangdanan sang high blood pressure o kung hyper